No, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Malczu Misz i czas was w końcu ukulturalnić. W recytatorni będę czytał wiersze znanych poetów, czasami jakieś fraszki, nie fraszki, ale głównie poezja. I dzisiaj przedstawiam wam wiersz Adama Mickiewicza, Zima Miejska. Więc to jest wiersz dosyć długi, ale myślę, że dam radę. Przeszły drze wiosny, zbiegło skwarne lato i przykrze miastu jesienne potopy. Już bruk zziębiąca obleczony szatą, od stalnej fryzów niekrzesany stopy. Więzieni słotą w domowej katuszy, dziś na swobodne, gdy wyjrzem powietrze, londyński pojazd tarkotem nie głuszy, ani na skręgi zbrojnymi rozetrze. Witaj, narodom miejskim pora błoga! Już i nie ma Niemców i sąsiednich Lechów, tu szuka ciżba, tysiącami mnoga, zbiegłych dryadą i fauną uśmiechów. Tu wszystko czerstwi i weseli zachwyca. Czy ciągnie tchnienie, co się zimnem czyści, czy na niebieskie zmysł podniosę lica? Czyli się śnieżnej przypatruję kiści. Jedna z nich pływa w niepewnym żywiole, druga ciężarem z proszcza już osiadła. Tą wiatr poleciał stwardniałe kryć role, albo pobielić wili zwierciadła. Lecz kogo zsioło dzisiejsze uwięzi? Zmuszony widzieć łyse gór wiszary, grunt dziki knieje nagimi gałęzi, niesilną zimne podźwignąć ciężary. Taki, gdy smutna ciągnie się minuta, wreszcie zmieniony kraj porzuca z żalem i dając chętnie cererę z zapluta, pędzi wózku nam ciężarnym metalem. Tu go przyjmują gościnnie podwoje, rzeźbą i farbą odziany przybytek. Tutaj rolnicze przypomina znoje w piszczonym gronie czarownych charytek. Na wsi zaledwie czarna noc rozrzednie, karza wraz z Ceres wczesny witać ranek. Tu chociaż słońce zajmie nieba średnie, z tym śpię atłasowym pod cieniem firanek. Lekkie nareszcie obłuk szynankiny, modnej z młodzieży przywyłam koła, strojem poranne zbywany godziny, albo rozmową bawię się wesołą. Ten w śniący kryształ włożywszy oblicze, wschodnim balsamem złoty kędzior pieści, drugi stambulskie oddycha gorycze, lub pije z chińskich ziół ciągnione treści. A kiedy chwila dwunasta nadbieży, wraz do śliskiego wstępują powozu. Sobul rozmak moje barki jeży i suto zdobiąc nie dopuszcza mrozu. Na sali orszak przywitam wybrany, wszyscy siadają za biesiadnym stołem. W kolej szlą pełne smaków porcelany i sztucznym morzom apetyt żywiołem. Pijemy węgrzyn mocny setnym latem, wrą po kryształach koniaki i poncze. Płci piękna gasi pragnienie muszkatem, co dając trzeźwość myśli nie zaplącze. A gdy się trunkiem zaiskrzą źrenice, dowcipne, czułe, wszystkim płyną słowa. Nie jeden ów dźwięk zarumieni lice, nie jedna wzrokiem zapala się głowa. Nareszcie słońce zniżone zagasło, rozsiewa mroki dobroczynna zima. Boginie dają do rozjazdu hasło, zagrzmiały schody i już gości nie ma. Którzy są z szczęściem poufali ślepem, pod twój znak idą królu faraonie, lub zręczni lekkim wykręcać oszczepem, pędzą po suknach wytoczone słonie. A gdy noc ciemne rozepnie zasłony i szklanym światłem błysną kamienice, młodzież dzień kończąc wesoło spędzony, tysięczną sanią szlifują ulice. Pozdrawiam wszystkich nauczycieli polskiego oraz uczniów, którzy poszukują jakichś treści odnośnie wierszy, i pozdrawiam wszystkich inteligentnych, kulturalnych ludzi na tym portalu. Do widzenia. Z tej strony był Malczu Misz. Jeśli chcecie więcej, piszcie. Jeśli mam nadzieję, że wam się spodobało, napiszcie, czy wam się coś takiego podoba. Dziękuję. To była recytatornia.
Do widzenia, robaczku. Może następnym razem postarasz się mnie bardziej zadowolić. Twoje lajki mnie podniecają, a kolejne subskrypcje powodują, że jestem taka rozpalona. O!